Aytma d istma imyannayn n tiliẓri tamaziɣt, sslam Ṛebbi fell-awen d ṛṛeḥmt-nnes. Agalef n umsays n tarwa n tmazirt ira iffuɣ Ṛṛbaṭ, yamẓ aɣaras lli ttawin s taznaɣt. Iɛerrimen n tmazirt-ad fan atig bahra imeqqurn i tẓerbit, aylli ɣ akk tga tamatart tamezwarut ɣ tesga-ad. Nekkni ra neftu ad nger tifawt f tirmit n iɛerrimen-ad. Ad ur teddum s mani, ad tis nmuggar. Amuddu-nneɣ tikkelt-ad ibidd ɣ tznaɣt, tamazirt-ad lli illan ɣ uyeffus n tgeldit n Lmeɣrib. Tella ɣ tesga n Warzazat, ɣ iggi uɣaras lli ttawin s Ugadir. Tusa-d ɣ lqbelt n Tarudant d uyeffus n Ugdz d uẓlmḍ n Ṭaṭa. Tebḍa taznaɣt imeqqurn f semmus n ljamaɛat: Taznaɣt, Iẓnagn, Ixzamn, Sirwa d Wiselsat. Tumẓ tamazirt-ad ɣ wakal ma itteggan 4139 n lkilumitr. Izdeɣ gis ma itteggan 45138 n midden. Gn iɛerrimen ma yutin azgel. Illa ɣ imezdaɣ n tmazirt-ad ma isalan takerza. Ili gisn ma itrubbun wlli, mac uggar-nsn isala aẓeṭṭa n tẓerbay. Aylli ɣ tga twuri-ad aɣbalu n tudert n imezdaɣ n tesga-ad. Tga ula tasntut n tdmsa ɣ tmazirt-ad lli ityassan s tẓerbit ɣ umaḍal, slawan akk talli mi ttinin الزربية الواوزكيطية. Imyannayn-nneɣ iɛezzan, ma imeẓẓiyen ula ma imeqqurn, ɣ ugensu n tmazirt ula berra-ns, berrkat darnaɣ ɣ usays-nnun Tarwa n tmazirt. Anmuggar-nneɣ tikkelt-ad ira aɣ ismun tarwa n tmazirt n tznaɣt, tamazirt-ad lli bahra ityassan s tẓerbit. Ɣ ugzum amezwaru ra nmaggur d iɛerrimen d tɛerrimin timyawast n udrug n tẓerbit. Ɣ ugzum wis sin ra nmuddu kullu s uḍwar n Ayt Tigga ɣ ljamaɛa n Sirwa. Kunni s tma d aytma, nra gitun ad dix tedrum, themmimt n unmuggar-ad. Tasurift-nneɣ tamezwarut nsenti-tt-id ɣ uḍwar n udrug ɣ tznaɣt. Ɣid aɣ tella temyawast titrit n twuri taqburt n tẓerbit. Ar iswuri ɣ temyawast-ad ma itteggan 12 n temɣarin d tferxin. Kraygatt yat ar d-ittmunu d usneflul lli dars illan ɣ umnid n tẓerbit. السلام عليكم. بخير. Ɣikelli tessnem istma d aytma timyannayin d imyannayen iɛezzan, mas taẓerbit n tznaɣt dars yan watig bahra imeqqurn ɣ umaḍal. Ɣayann af d-niwi aḍar-nneɣ dɣ ass ad nẓar manik gant tisurifin lli ɣ tezray tẓerbit-ad. Slawan akk aylli ɣ nella ɣilad ɣ tuẓẓumt n temyawast neɣ d ttaɛawniya n titrit lli illan ɣ uḍwar n udrug. Kunni s tma d aytma, nra gitun ad dix tedrum tawuri-ad. ومن ذاك الناس؟ جوج. ما تسكت. Tafrekt neɣ d lmerḥala tamezwarut lli n tekka kraygatt taẓerbit tabeldit tga-tt talusi n taḍuṭ. Ar ttamẓn iɛerrimen wlli lli iṭṭafn taḍuṭ ar tt-ittlasn. Smunn agudi, kksen gis ɣaylli ihercn, sakn-t mennaw n tferkin tiyaḍ. Tarabbut n usays n Tarwa n tmazirt teḍfur tawuri-ad, taws tiɛerrimin n temyawast titrit ɣ twuri-ad, sɣ talusi d irid n taḍuṭ ar tafrekt tameggarut. Tura ɣilad niwi taḍuṭ lli ɣ tezwa. Di tari tezwa, ma rad as teskrem ɣila? Ra gis nekkis ikeccuḍen, nessenqu-tt kulci mezyan. Ṣafi, nefk-asent lmerḥala yaḍn. Ad tneqqacent. Iɣ kullu tarid taḍuṭ-ad tezwu ar tt-ttneqqacent tɛerrimin. Stint gis talli d usn iɣezzifn lli gan tinid. Ẓlin tayaḍ ad gis ssufɣen ibuli. Mac ar kullu ttekkan mennaw imassn ar kiɣ tefsa. Ḥabiba, tzermt ad tneqct ɣik taḍuṭ nna s imcn? Iya, ad nqcɣ ɣik taḍuṭ ɣik xtid-ad tḥcm iyi, nqcɣ tt tid, ar stt ssuɣ nkki, bac ad tt inn daɣ fkɣ i tadayra nna tt itllm. Tecqa lɛamaliya nna? Uhu, tecqa lɛamaliya. Ẓer nkki. Hdik ḍrbt. Skr-as ɣmk. Walakin ixṣṣa ad tskrt iḍarn, ad trebɛt iḍarn. Ad tẓrit sir. Skr ɣmk. Ɣmk. Jrr. Ar tt mzyan. Skr ɣaya n ḍḍur. Yak. Ar tt daɣ tssut mzyan, ar tt daɣ tssut. Skr daɣ tssut tikkal bac ad d tɣli tin udman ula tin ixfa. Bac ad tfsu mzyan. Acku ɣur tskrt ɣmk ur a tssu. Ad tgga tikumsi. Bac ad taḍuṭ tfsu. Waxxa niɣ, Ḥabiba, kmmin ar tskrt tawuri-ad mck ayad, neɣ ɣir lliɣ tkcmt ɛawd? La, ar skrɣ tawuri-ad mliɣ dari 10 snin. Kcmɣ tiẓurbay n setta. Sus ɣur. Mliɣ tkcmt s ttaɛawniya, ma iga lferq ma bin tgmmi d ttaɛawniya? Ur gis kta lferq, ɣir ttaɛawniya tsmun kullu mddn. Ɣayann ka iga lferq n tgmmi s ttaɛawniya, ɣamk da tṣṭaḍ dark uḥduk, dɣi tllit kullu d mddn, ar tṣṭam, ar tzzenzam kullu, zund kiyyi zund mddn. Ɣayann ka gis iga lferq. Lmuhim, gis nnatija ɣ ttaɛawniya f tgmmi. Ɣ tgmmi, maci bḥal ɣ tllit ɣ ttaɛawniya. Tmun mddn yaḍni. Is kullu tifrxin issis n tmazirt, yaɛni, ar kcmnt ttaɛawniya, neɣ d ɣir kra? Ɣir kra wanna ka iran. Ur kullu kcmn ttaɛawniya, acku yadlli kullu mddn da ṣṭan f tgumma-nsn. Ɣir yan sin ka kullu iskrn ttaɛawniya n 25. Illa ɣ ttaɛawniya. Nskr ɣ ttaɛawniya, nskr ljamɛiya. Yaɛni tlla tmyawast ɣ ttaɛawniya, tili tmsmunt. Tili tmsmunt, fiɛlan. Snat tinna nskr nkni ɣ ḍḍar-nneɣ, illa ɣ uḍwar. Ilin gis iḥcmin mẓẓinin, ar gis nskar muḥarabat lummiya, ar gis nskar rawḍ laṭfal, ar gis nskar tiẓurbay, ar gis nskar tiwuriwin yaḍn. Ad knt-iɛawn Ṛebbi. Amin. Tlla taḍuṭ lli ttnqacnt tɛrrimin-ad s imcḍn n tẓrẓit. Tili talli ttnqacnt s imcḍn n tillwaḥ. Lalla Faḍma, kra n ibul ad t-id-tesbeɣ. Haka Lalla Rqiyya, kra n ibul. Iɣ tnqc taḍuṭ s imcḍn n tillwaḥ, daɣ takka tiɣdwit. Nttat ad tlmnt tfrxin s iẓḍi ar d-ig ifalan, winid nɣ d aruḍ. Aruḍ-ad lli izrin ɣ mck lmaraḥil. Ma rad as-tskrt ɣila? Lfqay sbaɣt. Tra tddu tawi-d dik ccuḍn, tagm-d aman s ma s tqma, tawi-d dik ccuḍn, tnawel tanasnit, tawi-d lɛucubi. Ad sent-tfk i udrar, ar tent-id-tawit. Iɣ trit ṭṭabiɛi, trit ljawda, ad tiggil s ukeccuḍ ad dɣa ad is-tɣemt. Iɣ trit ljawda, trit taẓerbit iḥlan, trit tawit dɣa tawit-t-id. Illa yat lḥaja, da tekka 10 iyyam, tella yat da tekka ccher, tella yat da tekka cehrayn, ɛad ay tefka, dɣa ad yestri. Illa kra da tgut ɣ berra, zund nna f lmital lqezdira, d iqqayni, d lḥennaya, da tekka ccher, cehrayn, ḥra kif-kif dɣa ad yestri. Ḥra kif-kif ssbaɣt, taḥerḍa. Ar asent-tini tanikt. Llant leḥwayeǧ yaḍnin daɣ, ad tent-tekkemt zund ass-a, zund dɣa, ad tent-tekkemt dɣa 8 iyyam, 4 iyyam, ḥra kif-kif dɣa ad trit. Kif-kif zund lluna. Nni ljadda gis tegga tiqqayn, daɣ ula netta, d lḥenna, d lkarbun, ɛad kif-kif dɣa ya. Lmuhim, ssbaɣat gant mnck n lanwaɛ. Dɣa mnck tga tẓerbit, ad gan lanwaɛat n ssbaɣat. Tizyan ad ttawint bac ad tɣment, gant-as iklan lli rant s tirmit taqburt, lli ibiddn f isafarn lli llan ɣ tamust nɣ d ṭṭabiɛa. Iklan n isafarn ar ttirin luqt iggutn, slawan akk willi itteggan ɣ lɛfit d waman. Mac tugt n isnubbucn ufan-n mas d iklan s isafarn ar ttekkan tizi ɣezzifn, meqqar ar ridn ar ttɣaman ɣikelli bdda. Ur a tn-imḥi la aṣemmiḍ wala lḥma. Kmnt timɣarin. Timɣarin tigusin sḍewwrnt-as idd lli d-ssufɣent ɣ taḍuṭ. Asint ladkar lli gan yat ɣ tmyurin tiqburin. Tɛawnent cwiya. Baraka, baraka. Tigri fessusen. Ahya segri. Ur k-nɣun uxsim. Acku wanna ur iccin asegri, dat nqan uxsim. Ɣik ixṣṣa yan kad cceɣ asegri. Iya. Iɣ ur cciɣ. Iya, iɣ ax-nni tigri fessusen. Ɣilad annay iẓran, annay izrin ɣid, iẓr-kent ar tgrrumt aẓṭṭa. Iya. Ixṣṣa ad awen-ini tigri fessusen. Iya. Awa, ma ɣur tinni? Ɣafel nniɣ ɣir ici ujaz uxsas ifka ẓẓay. Kra n manct, mi k-iḥla. Lliɣ kemmlent tmɣarin lɛamaliyat, ra tt-awin s dar ifeggign afad ad sbiddn aẓṭṭa. Ra nẓr kullu tugt n tɣawsiwin f twuri-ad, ur tddum s mani. الله يرضى عليك. Da smununt tɛerrimin idd ɣ ifeggign, assent gis ifalan s uẓaẓu. Ẓeyyren-t s tselday ɣ tseggiw. Gnt-as taɣda n uselli, sbiddent aẓṭṭa f tmeḍwin. Ssentint tawuri yaḍni lli ɣ a tteggant ibuli, kment s tṣekka. Tebdu ɣ usneflul lli tumẓ ɣ timẓi-ns. Laṣl-nneɣ tga-tt iḍelli tẓerbit. Snat lmasala yellan ɣ tẓerbit, tella tẓerbit, tella tecḍwit. Dɣik, medden tnewɛen gis. Yella ṭṭerz d ibuli, yella ṭṭerz, tella lxariṭa. Dɣik da skaren medden tnewwiɛ, da tnewwaɛen ɛla ḥasab ssuq. Acku nekkni ɣik ntabaɛ ɣir ssuq. Anna ira ssuq ar t-nskar. Kulci tiḥecmi n uḍwar da skaren taẓerbit. Ɣ man 5 snin ad tbeddu tḥecmi ɣ uḍwar, ar ttallam taẓerbit, waxxa da taqra, da tacka tekkit lmudda ar ṭṭmit, acka da tskar taẓerbit. Taẓerbit tga lmihna. Ur tufit ad tsers taẓerbit n tẓḍa. Taẓerbit n tẓnaɣt teṭṭaf timatarin tiqburin. Ɣikelli s ad gis tzayadent istis n tmazirt iklan d wanawen imaynuten. Ɣayad ar aɣ-immal mas tiɛerrimin n tẓnaɣt ferkent s watig n tegḍift lli ttawsn ɣ usuttuy n tudert-nsent ula tadmsa n tmazirt-nsent. Tamyawast n Titrit tumẓ ya uɣaras ifulkin. Ɣikelli s llant tmyawasin tiyaḍ ɣ tẓnaɣt, gant ma yutin 10. Timyawasin-id ar smununt tagḍift n tmazirt ad ur temmet. Ɣikelli s ad tawsent timɣarin d tferxin istis n tmazirt ad kecment agadaz, zzenzent tiẓerbay i imallayn n ugensu ula win berra. Tamawast n ṣṣniɛt taqburt, gant uggas-ns s kr mennaw n tsurifin lli ra yawi taẓerbit n tẓnaɣt s tyafut. Ɣilad lwiẓara n ṣṣniɛt taqburt tskr yat ddirasa, yat lbaḥt, ɣ wammas akatin n lmas'ala n tẓerbit-a, bac ad tml i lɛalam ula mddn lli llan ɣ wammas n lwaṭan annahu mani ɣ tlla tẓerbit-ad. Tis snat lmasa'il, wa huwa annahu taẓerbit-ad ixṣṣa ad tḥaḍr ɣ jmiɛ lmaɛariḍ, ɣ jmiɛ lmihrajanat lli llan waṭaniyan wa dawliyan wa maḥalliyan. Tlla lmas'ala lli hiya ḍaruriya, wa in ca Llah rraḥman rraḥim, kis tiɣurdin bac ad tili, wa huwa ixṣṣa taẓerbit ad dars yili ṭṭabɛ-ns, kull lblaṣt s ṭṭabɛ-ns, ṭṭabɛ n tcḍwit, ṭṭabɛ n tẓerbit, ṭṭabɛ n lxariṭa, ila ɣayri dalik. Kraygat tasga tyassan s wanaw n tegḍift. Ɣayann a f nsiggil ɣ ugraw-nnɣ s iɛrrimn nna immaɣn ad urtmn tẓrbit-ad nna s tyassan tmazirt-nsn. Ɣiklli bdda, istma d aytma, timyannayin d imyannayen ɣ iɛzzan, tarabbut n usayes n tarwa n tmazirt ar bdda tsiggil ɣ udrar ula azaɣar s iɛrrimn d tɛrrimin nna ifan atig i tmazirt-nsn s Buɣlunt. Ɣass-ad niwi-d aḍar s uḍwar n Ayt Tikka ɣ Ayt Smgan ɣ ljamaɛa n Sirwa ɣ Tẓnaɣt. Fad ad niẓar manik s ẓḍarn iɛrrimn d tɛrrimin n tmazirt-ad ad sbuɣlun tamazirt-nsn s twuriwin n tẓrbay. Kunni, istma d aytma, ar nsutur ad diɣ tẓrim yat tizi ifulkin. Illa uḍwar n Ayt Tikka ɣ ljamaɛa n Sirwa, lqiyada n Wiselsat, lqbilt n Ayt Smgan. Tmzaray d Tẓnaɣt 13 lkilumitr. Ili ɣ lqbelt-ns taqbilt n Ayt Tammasin, ɣ uyffus-ns taqbilt n Ayt Waɣrḍa, twala-tt-id taqbilt n Waskawn, ili ɣ uẓlmḍ-ns taqbilt n Ixzamn. Izdeɣ ɣ uḍwar n Ayt Tikka ma itteggan ift 200 n middn, uggar-nsn iɛrrimn ad gan. Tyassan tmazirt-ad s tkerza, slawan akk takerza n zzeɛfran. Mac anzwi n tesga-yad ityassan s uṣemmiḍ ɣ tgrst, aylliɣ illa uḍwar ɣ ufella n udrar, iwala-t-id udrar n Sirwa, nna ɣ tlla 3304 n lmitruwat ɣ tiɣzi. Aḍwar n Ayt Tikka ɣ nmaggur d iɛrrimn n tmsmunt Tiseɣlay lli ɣ isbrkn s tummert d lfrḥ. Tamsmunt-ad tsmun ma itteggan 112 n uɛrrim. Ar skarn mnnaw imussutn nna ittawsn ɣ usuttuy n tanfalit n tmazirt-nsn, slawan akk willi iẓlin s tẓrbit, lli dar amzruy bahra imqqurn ɣ tmazirt-ad. Si Ɛtman, is nufa nsawl yan imik f umzruy nɣd f ttarix n tẓrbit nɣd tagdift, slawan akk anawn lli llan darun ɣid ɣ tmazirt? Ɣad izrin ar sṭan mddn, ma sṭan, ar sṭan ijj ujayaḍ, iɣ tṣmaṭ illi, iɣ d taḥaykt, iɣ d. Lmuhim, nskr yan lbaḥt biannahu lackal lli llanin ɣ uḥayk-ad, iɣ d ijj ujayaḍ, ar tn nttafa ɣ ucḍuy. Ar tn nttafa ɣ llawaḥat lli llanin ɣ tuẓẓumt n ucḍuy. Bac ɣir ad nakkd mzyan lfrq bin acḍuy d tẓrbit, taẓrbit, yaɛni, illa gis kulci ibuli. Kulci taɛmmrt ibuli. Acḍuy gis lawaḥat. Lawaḥat mutawaziya, yaɛni twazin, zun txtan, zun txtan, zun txtan. Taẓrbit, iɣ d acḍuy, ar tddu baɛd ṣṣbaɣa, iɣ d baɛd lɣazl, ar tddu s tigrut. Tigrut, nttat iṭṭfan lɛerḍ n ucḍuy, iɣ d taẓrbit. Nttat itḥekkmen ɣ lɛerḍ-ns, bac taẓrbit ur tfsi. Ujnit asntut, nɣd ssas n tẓrbit, ssas n tẓrbit. Tlla xta tamawt, tntat ar tḥafaḍ bac ifilan ur mzrn. Lmuhim, ar twalan ḍwit iḍuḍan id. Illa ma isn ttinin iḍuḍan, illa ma isn, bzzaf, dar bzzaf asma. Lmuhim, ma f ra nrkkz mzyan, ra nrkkz f llawaḥat id. Llawaḥat id gant tiqdimin. Yaɛni llawaḥat id, yaɛni, dax tdullunt biannahu acḍuy iqdm f tẓrbit. Smunn iɛrrimn ɣ usfsr-ad kra n tɣawsiwin tiqburin nna ikkan uggar n tasut. Afnn mas tiɣawsiwin id ṭṭafnt kra n tmitar d wammagn lli nttafa ɣ mnnaw n tẓrbay, slawan akk acḍuy. Ɣayad ar aɣ immal mas tamɣart tamaziɣt ɣ tesga-yad ar tara tudrt-ns ɣ tɣawsiwin id iṭṭafn asnflul n tɛurma. Da nttafa ɣ kra igat tgmmi ɣ tmazirt-ad, ɣ tama n tẓrbit, llant gis kra n tɣawsiwin tiqburin. Ma tga tazdayt lli illan gr tɣawsiwin id d tẓrbit? Tiɣawsiwin-ad yakkan, iɣ ra nini iklan, llun ula ccakl ula i tẓerbay. Yaɛni, ar d-ttasin ntni ɣ tɣawsiwin tiqbar, ar gisnt ttɛebbarnt, ar tent smittin ɣ tɣawsa s tẓerbit. Mtl lfennan tckili. Lianna lmujtamaɛ da iɛic, niɣ d lɛaila da iɛic, ntta af aɣ ittɛebbar s tẓerbit. Matalan, ad ak-fkeɣ lmatal n lxazaf. Lxazaf dars, matalan, kulci rrusumat ar tn-nqqen zud win lxazaf, ar tn-nqqen s tẓerbit. Zud win tḥaykt, niɣ d taqelmut, ad as-tini, tga lḥrir. Lianna xta dars ddalala bzzaf, taqdimt, lianna tsemma darna nekkni tizin taqelmut, walakin iɣ ira kra n yan, matalan, a ixṭeb, ad ixṭeb, ad as-ittexṭab waḥdut. Lianna tyusna ɣ lḥrir. Xta dar tittana kulci, dars iklan n uxnif, daɣ ntta ta smitu. Ta dars ddalala bzzaf d ccḍwi, d tẓerbit. Yaɛni kulci lackal d lmujtamaɛ da ɛicen, niɣ da ɣ tɛic temɣart, ar is-tɛebbar, ḥtta ɣ cciɛr. Ḥtta illa cciɛr, matalan, n tẓerbit. D nettat, matalan, iɣ ad tseṭṭa, ar daɣ tfekkar i tẓerbit yaḍnin. Ar tɛebbar yaḍni ɣir s wawal, niɣ d cciɛr, niɣ d tanḍamt. D leḥwayeǧ tiqdimin. Leḥwayeǧ tiqdimin dima da darsent lɛalaqa iggutn d tẓerbit. Si Ɛebdelṭif, mad gant tɣawsiwin lli skarn iɛerrimen afad ad ḥafḍen f taysi taqburt lli igan taẓerbit? Taẓerbit, d lirada n ccabab tra ad tḥeqqeq yan ttanmiya n tẓerbit n lminṭaqa kakul, n Ayt Smgan wala jihat Sirwa kamla. Ccabab-ad lli ɣ iskr ljamɛiya inker bac a ibdu s ɣaylli s bdan lajdud-ns. Ma issen lqimt-ad, yaɛni dar is-tga tẓerbit lmawhiba, ur akk tiḥtajja ɣ ssuq, walakin ar das-tga lmawhiba. Ixṣṣa as-tt-iẓḍa, d ixṣṣa fell-as iḥafḍ. Aktarya iɛic is, ɣ nit giɣ nekkni. Netta tazd nker, netta tazd neɣra. Walakin ɣik ccabab ixṣṣa iḥafḍ, a ifk lqimt i tẓerbit-ad, mklla as-tefka lqimt. Tagḍift neɣ taẓerbit a s ddren imezdaɣ n Ayt Tigga ɣ yan afeggut n wanawen-ns ɣ tmazirt-ad. Maca acḍwi a igan tamatart n imezdaɣ n tmazirt. Ass daɣ ra tt-ẓḍan, ar darsen ittegga tameɣra, neɣ ittirir ma imẓẓin ula ma imeqqurn. Si Ɛebdelṭif, irwas is a tinim i ulmuggar-ad lli ɣ tḥeyyarem i useṭṭa, ar as-tinim tameɣra n useṭṭa. Mani d-ikka wassaɣ-ad? Ass-ad, lianna tameɣra n useṭṭa ma f as-tt-yan, lianna ḥra ar d-tekcem s lḥayat, yaɛni ḥra ar d-tlal. Walihada nettat ar d-tlal tmeɣra-ns, ar as-nsḥaḍar lɛadid min ttaqalid-nneɣ lɛariqa, lli dar ttaqalid, yaɛni taqburt. Lukan llan medden sul lukan fell-as ḥtafḍen ɣ uḍwar-ad. Irwas istma d aytma is nit nella ɣ tmeɣra n useṭṭa. Ɣayan af aɣ sberken imezdaɣ n uḍwar n Ayt Tigga, ma imẓẓin ula ma imeqqurn, afad ad nḥaḍer ɣ ulmuggar-ad. Ula kunni istma d aytma, ilit did-aɣ. Tameɣra n tẓerbit ar tt-ssentayen tarwa n tmazirt ɣ tlusi n taḍuṭ, neɣ n tḥaḍar n iɛerrimen ula tazzanin lli ran yawi lfayt. Ɣilad من بعد, mla ɣad ntruḥ dar lweqt n tlusi, ay s-nzray ɣ ma is-ttinin ɣ irid. Ma tkka irid ar daɣ tkka imecḍen. Yaɛni ɣid aɣ tnqay bac alma ad tezri s dar useṭṭa. X ṣṣuf. Ṣṣuf-ad kulci ar d-izray. Manisi, من بعد ar d-ittarud, ar izray s dar imecḍen. Ɣid izray s imecḍen, ɣinna ɣa tezlagent s iẓḍi d ma is-ttinin, iẓḍi ad d-igan anwaɛ, وإنما ɣad ɣir nxtaṣer, لأن ɣin ma ɛedda izleg, da izray s useṭṭa direct. Ɣ dar useṭṭa, ar t-tujad ntni daɣ, ɣ dar ṣṣbaɣa, dar smitu iɣman, ɣ dar tḥemmant, badan. Acku taḍuṭ-ad da tgis tasilt, llun da tga yan llun, walakin من بعد ar tga lalwan. سبحان الله العظيم، أستغفر الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. Ɣikelli bedda, ladkar n Ṛebbi d ureqqas-ns, ur ad dis aṭṭun tistis n tmazirt ɣ kraygat tigri. Aylliɣ tga tafrekt-ad, tafrekt istawhman ɣ twuri-ad, iɣ ur nenni tasentut n tẓerbit iɣudan. Ufan mas tawuri n uẓṭṭa ɣ tmazirt-ad tbidd s ifassen n tmɣarin. Ɣikelli s a nttafa tiɛerrimin d tferxin n tmazirt llant bedda tama n uẓṭṭa. Ɣaylli ra tent-yajj ad amẓent taɣarast-ad, awsent tagḍift ad ur temmet. Nẓra ɣilad, istma d aytma, timyannayin d imyannayen ɣ iɛzzan, tisurifin lli ɣ izray uẓṭṭa ar d ibidd ar d ig taẓrbit. Irwas isgguten n tmɣarin lli mqqurn lli ttmaɣant twuri-ad, mac ar ttawsent tiferxin tiɛerrimin afad ad amẓent assidn n tilli zrinin. Faḍma tga yat ɣ tɛerrimin-id lli immaɣen twuri-ad n uẓṭṭa. Faḍma, rad aɣ tinit izd ḥra tɛellmt tawuri-ad neɣd mckayad? Irwa mayad zund 5 snin ɣikan, zund mlli ɣ akk lliɣ ɣ lmdrasa, d tkecmeɣ dar tmɣarin ad rad tɛellmeɣ. Ṣafi ar ntṭwar ɣik, walakin ttaman yusi dar tilli. Bas kan llan gis bda sṭanat itfracn, llan gis qrban akk ad srtn acku ur darsn sul ma, ur sul darsn ixdim bac ad ttyarn, bac ad sṭan, ṣafi ikka. Faṭim Zahra tga yat tɛerrimt illi-s n tmazirt, terẓem tiwallin-ns f uẓṭṭa, ar ttaws immi-s ɣ twuriwin-ad ɣ usggwas wis tab. Ɣilad ar tɣawal ad tfel kra usneflul n tɛurma ɣ tgḍift n ayt tigga. Taẓrbit tga yan ttaqalid ɛariqa lli ɣ tfln ajdud-nneɣ. Ccabab, nzuyd-asn kra n ttaṭawwur, nfl gis kra n tmatarin bac ad tbin bi annaha tga taqdimt. Ixṣṣa kan g ufus ɣ ufus bac tzayd ttaṭawwur, ttanmiya n ẓẓerbiya, acku bla nttat ur imkin ad testamr lmaɛica-nneɣ. Nttat zeɛma igan, nttat igan lbiṭaqa n tmɣart ula tin urgaz. Sul ukan tesrirri tmeɣra n uẓeṭṭa s lferḥ, tumert d wawal ifulkin. Tsegri n tikkelt-ad rad timḍi kuyan, ɣ kaygat talluzin mmimnin d tini iḥellawn. Ferḥen tarwa n tmazirt, kksen leɣyar n grat-sen, ggen afus ɣ ufus, utn s iẓuran ɣ tmazirt-nsen, snin taẓerbit f utbir n ufra, lli rad tt-yawi s uzemz n tyafut s unaruz. Istma d aytma, imyannayen d tmyannayin n tilifizyu n tmaziɣt, sul ukan la didun ɣ usayes-nnun, asayes n iɛerrimen d tarwa n tmazirt. Teẓram mamnk tga tirmit n iɛerrimen d tɛerrimin n tẓnaɣt ula win uḍuwar n Ayt Tigga n Ayt Semgan. Ɣilad, istma d aytma, s wawal ifulkin d umarg rad awen-iniɣ, a kun nflɣ lehna d rraḥt, ar tikkelt yaḍni, iɣ t-inna Ṛebbi.